Hello guys, welcome back to my new channel once again. To kini na video ka beri rok ni bagai. To hello guys, kini na video kita logai pan mano hai pano chini dopha bagai video onek important. Tam ni ke sin dopha ni beri rok tai kubuni dopha ni borok bai hamjakgui ni tonglani ni onek bangsuka obon bagai sang video mas namsiwo. Hingga ang tabung norno orange beri ni video no funugan obon pore norok ano comment kai sadi amtui beri rok no tamo khaima sano manjak furu ani dio video sin dopha ni beri rok asuk tola kuluk kha tei tam sasinai sin dopha ni beri rok no norok nugui mangkha na video o beri manjak tui he taphano mwnui tongkhu hingke tabo tam sanai nainai dio beri no taphano se mwnui tongkhu bo. Sin dopha ni beri rok asuk tola kuluk kha norok o beri ni video no bo naine ke norok ano comment kai sadi bahai. Hingke khana ni dio beri tam saka baba chori ऊपर से सीना चोरी khai sere naine ke ni sina lok ni tomung lok baba oro wanjui kok se tangman ni de iko te kaisa naine ji sin dopha ni beri asuk tola kuluk kha wansa chalano bwkhari hamjakgui bo o beri bwkhari hamjakgui wansa chalano kaijaknai pu hingke khwnai ni jido o chala tamsa tabuk o borok bono singka nok tang khaina phai himaise o chala sao haino phai hinui hingke o beri ni kok sina lok mwchung rok le naila ba o sinal beri ni video bo norok naine ji kisa manjakbai khe mwkhang phunuknai lasijak mase o sinal beri hingke naine dio beri ni video no bo norok o beri ni video no naine khe aboni pore ano comment kaisadi o beri no tamo khaina belai manjak furu chela bai jefuru manjak afuru khe mwkhang phunuknai lasijago jefuru tongmani afuru khe lasija naine ke beri mwkhang bo hai ba phunuknai mwkhang phunuknai se lasijakmani naile amtui beri rok no manjak pudi hai sabrang nang hingke te kaisa kok ang sin dopha ni borok no ang sana muchungo tapkhana mai beri rok tongkho gari bike hamjaknai beri rok tam sanai amtui beri rok no norok o video no nukha hingke saimano no o video bo same to same omo haino gari bike nugui borok no hamjaknai omo kunu hamjakma kolai haja bini gari bike rok no naine ke hamjaknai beri rok iko amtui kheno sin borok tola kulugui thangtai ko wansa rok ba borok gari bike rok phunugui ke sin borok no tabukni wanjui rok ba chan se nai tongo sin dopha no bai khe ha o khiklai manani amtui kheno iko bike rok gari rok phunugui ke sini dopha ni beri rok no amtui kheno use khaine ke tola khiklaina naija hingke phaiji o beri rok ni video bo nani leni oboni pore norok ano comment kai sadi iko naine ji o beri rok ni video bo tin borok asuk tola kuluk kha bahai gari bike rok nukha hingke no borok bai thangbai hino naine ji thana furu khe lasija bahai mwkhang phunukna furu khe lasi hino sidora langbai mani borok bagui ni sin dopha kuluk suka tola o sin dopha ni beri rok tapkhano buini borok bai cholnai tongkha obono ang request khaio norok no please norok stop khaji tamni hingke sini dopha onek tola kuluk kha hingke norok o video no chajakka hingke please share khaidi tei comment khaidi hingke tei ani channel no subscribe khaina tapokdi tamni hingke norok o mai video nangya muchungkhe subscribe khaidi ani channel no।